Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Kiban Abi, na sehat? Alhamdulillah, sehat. Lôn nyoe dari Laweueng, Abi. Jadi, na seubahagian ureuëng tanyong bak lôn teuntang masalah ureuëng fitnah keu Abu Mudi. Jadi, lôn tuan han ék lôn jaweueb. Maka lôn beudôh dari Laweueng keunoe, lôn jak bak Abi, lôn jak mita jawaban daripada Abi. Teuma soe nyang jak fitnah keu ulama? Nyang lôn na deungoe-deungoe, Abu Syik ureuëng gasien. Nyan biasa lôn nyan ureuëng Laweueng, peulom ureuëng Laweueng bahagian Blang Raya Jumpi nyan. Ie masin mandum lôn tuho urat keuluwarga. Cuman nyan soe ma ureuëng syik ureuëng gasien nyan? Nan ureuëng syik ureuëng gasien nyan Mulyadi nan, na lôn deungoe-deungoe bak ureuëng gampông. Oh, meunan. Jadi meunoe meunyoe Mulyadi. Mulyadi nyan nyoe han salah lôn, aneuëk Muhammad Jalil atau aneuëk Abdul Jalil. Nyan meunyoe han salah lôn. Karena meunoe, na syik awaknyan nyang beunama Dainon, entah Zainul Abidin, nyang maksud geuhôi gampông Dainon. Gobnyan na aneuëk, nyang han salah lôn lapan boh aneuëk, lapan droe geuh aneuëk. Nyang peutama Halimah, nyang keudua Muhammad Ali, nyang keulhée Geuchik Bintang, nyang keupeuet Ismail, nyang keulimong Abdurrahman, nyang keunam Marhaban, nyang keutujoh Maimunah, nyang keulapan nyang keuh Muhammad Jalil atau Abdul Jalil. Nyan cuco-cuco ureuëng nyan nyoe keubanyakan besar geujak beuet u Lam Pisang. Maka jeuet lôn tieb ureuëng nyang jak beuet Lam Pisang, sabe lôn tanyong toh yah di gata, toh syik di gata. Lagée bunoe ka lheueh takheun Muhammad Ali. Nyan na aneuëk nyan Usman. Geubeuet Lam Pisang ka malem dan geumeukawen di Lam Pisang cit. Aneuëk Muhammad Ali, Muhammad Ali nyan aneuëk Dainon bunoe. Nyoe lagée miseue Geuchik Bintang. Geuchik Bintang na cuco geuh sinoe, Teungku Bukhari. Na cuco geuh Lam Pisang, Teungku Bukhari nan. Ka malem geubeuet Lam Pisang. Malahan ka jeuet keu tukang rayeuk, ka jeuet keu peugöt rumoh. Nyan cuco Geuchik Bintang nyang adu-aduan deungon Muhammad Jalil bunoe. Keumudian Geuchik Bintang nyoe na aneuëk lom nyang nan Bang Afan. Bang Afan nyan na cuco. Aldi na cuco, nyan jibeuet i Lam Pisang cit. Hai ban. Keumudian Marhaban. Marhaban. Nyan kheun sinan Bang Raban. Na aneuëk geuh nyan. Na cuco, Abdul Samad cuco. Nyan geubeuet i Lam Pisang, bak Lam Pisang. Ha, nyan Abbas, cuco Marhaban, geubeuet i Lam Pisang. Nyang meunan. Keumudian Maimunah. Maimunah nyan na aneuëk dua. Keumudian bak aneuëk nyang peutama na aneuëk Teungku Marden nyang cedera-cedera nyan. Nyan malem di Lam Pisang, geubeuet di Lam Pisang. Keumudian na saboh treuk, na aneuëk Teungku Abdul Hamid, nyang kheun Walid Hamid, cuco Maimunah. Nyang kheun Walid di Langien, ka malem, ka geubidang dayah Bieh Raya. Oh nyan na di gobnyan Abdurrahman, ka malem, ka geubidang dayah gampông. Oh nyan na di gobnyan Safruddin, ka geubidang dayah cit. Nyan na di gobnyan Khatijah. Khatijah nyan tinggai di Lamisang dan geumeukawen deungon keuturonan Teungku Chik Tanoh Abée, nyang kamoe kheun deungon Adik Munzir. Dan le lom nyang laén nibak keuturonan Zainon nyan nyang geubeuet Lamisang nyang ka malem-malem tu. Lagée cuco Ismail Habibullah nan. Malahan aneuëk Abdul Jalil bunoe na aneuëk na ilôn geubeuet Lamisang. Di Dauri nyang ban geubeuet Lamisang. Malahan nyan Musliadi nyan adik Dauri nyang geukheun lé, nyang droen kheun bunoe, Abu Syik ureuëng gasien. Teuma meunyoe gobnyan geujak kheun, geujak peugét fitnah keu Abu Mudi Samalanga, nyoe hana cocok sagai. Nyang meunan sangat hana cocok, kareuna nyoe di geutanyoe nyoe nibak keuturonan Teungku Zainon teungoh tapeusapat ureuëng di Aceh mangat teudong keujayaan Islam. Nyang ban bék meudawa, bék paké, beukompak. Watée tadeungoe Musliadi ka geukheun keu Abu Mudi, nyoe hék that bak tapeusapat ureuëng. Hék that-that. Maka meunyoe na nyang lagée nyan, ho neuh Musliadi, bék lé neumarit nyang kon-kon keu Abu Mudi. Malée that nyoe keuturonan Teungku Zainon, malée that-that. Abu Mudi nyan ulama besar Aceh. Hana ureuëng Aceh geujak kheun keu ulama. Hana, malée teuh. Sabab teuk bak saboh watée akan tawoe u Aceh. Akan tawoe u Aceh. Jikalon lé gob, iteu'oh syahra geutanyoe, malée tanyoe. Ka takheun keu ulama. Bék takheun, i kamoe teungoh meupeusapat ureuëng mangat kompak, mangat mudah bak tapeuseulamat nanggroe dan Islam. Keumudian di droen sinan ka neupeugét, apa kheun, lagée lam masalah warna mati, peugét keuhancoran, nyoe keubeuratan that. Nyoe ka trok cita-cita ureuëng Yahudi. Nyang meunan. Ka trok ipancu geutanyoe ureuëng Islam di Aceh. Ka trok cita-cita awaknyan. Bék tasambong geutanyoe. Kareuna nyang tuoh meularat umat, nyang tuoh peugét keumaslahatan umat, nakeuh ulama. Ulama. Nyang turi ulama, ulama geutanyoe hana turi. Nyan ban. Jadi meunan neupeutrok treuk bak Teungku Musliadi. Neupeugah, bék lé hai syahra, kaseb. Dalam pih mandum ureuëng nyoe, cucoe-cucoe ureuëng nyoe, watée uroe raya geujak lé bak ulôn ramé-ramé. Geusewa moto geujak. Sehingga lôn tanyong, "Ma peue buet neujak keunoe sabe ramé-ramé?" Geukheun, "Kamoe nyoe meukawöm ngon droen Abi." Nyang meunan. Maka oleh kareuna nyan, bék sagai hai Teungku Musliadi, ék jeuet keu malée nibak cucoe-cucoe Teungku Zainon. Malée mandum. Maka nibak neujak kheun keu Abu Mudi, neukheun keu kamoe mantong. Neukheun ju kamoe bék, keupeue neujak kheun keu Abu Mudi. Abu Mudi geuteumeubeuet, geudeuet geutanyoe biasa ulama, geudeuet murit, geudeuet murit geubri iéleumé. Nyan ban. Mangat seulamat teuh donya akhirat. Jadi, meunyoe talawan ulama, nyoe ka itamong propaganda Yahudi. Bék sagai talawan ulama. Anco nanggroe Aceh. Miseue jih teuga that geutanyoe. Tapok Abu Mudi. Nyan saban lagée tapok tembok, Abu Mudi nyoe ulama besar Aceh. Saban lagée tapok tembok, hai pok. Ujong-ujong geutanyoe ka teumeureuka ulama. Teuka teumeureuka keunoe kheun keudeh kheun leubuet ka tawoe gampông. Nyoe masalah. Ulama hana geujak peugah kheun-kheun. Ulama geupeugah nyang nyoe-nyoe, nyang naseuhat, nyang nyata. Hana geujak peugah nyang buruk-buruk ulama. Mandum keumaslahatan umat keumarit. Nyang meunan. Maka jeuet Teungku jameun ci geupoh murit mangat ibina jin. Nyan. Jadi oleh karena nyan, hai Teungku Musliadi, lôn hana neukheun Abu si ureuëng gasien. Nyang droen adik Tidori, abang si Nailon, cuco nibak Teungku Dainon, syedara nibak Teungku Usman nyang meukawen di Laweueng, apacut Teungku Bukhari, nyoe bék lé neukheun keu ulama. Nibak neukheun keu ulama, neukheun keu kamoe mantong. Ya, meunan. Jadi tulông peutrok siat nyan bak Abu Syik ureuëng gasien nyang droen kheun-kheun. Nyoe lôn hana lôn peugah fitnah. Lôn ajak mangat seuleusai nibak buet geutanyoe. Ka lheueh neukalon nanggroe. Awai Jumaat, awai Jumaat nibak awai buleuen, geutanyoe tapeugét meudoa mangat seulamat aneuëk nanggroe, mangat kompak, mangat seuleusoe peue nyang tacita-citakan. Kareuna uroe nyoe meunyoe kon ngon doa hana cerita. Mangat kompak geutanyoe. Nyang meunan. Maka oleh karena nyan, bék lé kheun keu ulama kaseb. Hentikan kheun keu ulama. Nyang ban, mari tanyoe sama-sama meusatu padu, meusaboh bak tapeujuang Islam, bak tapeudong dola Allah, tulông-mulông nibak tabangon agama dan masyarakat. Tulông bantu nyang lagée kamoe. Bantu hai Abu Syik. Nyang meunan, bék lé tapeugét keukeliruan. Bantu, bantu. Tanyong bak syedara droen, aneuk kumuen droen, cuco droen nyang jak beuet ilée misang. Ha, tanyong peue peureulée. Tanyong, bantu. Kareuna geutanyoe na amanah. Tiep ureuëng bako jameun, tiep ulama jameun, nyoe na amanah keu geutanyoe aneuk cuco. Lagée Teungku Syik Tanoh Abée, Teungku Syik Kuta Karang. Nyoe mandum na geukeubah amanah. Peue amanah? Meunyoe gata hanjeuet keu ulama, beujeuet gata tukang tulông ulama. Meunyoe gata hanjeuet kon ureuëng jak beuet, beujeuet gata peuseulamat ureuëng jak beuet. Nyan amanah. Jadi reuhé-reuhé nyoe biasa dalam penghidupan. Pat nyang hana muphom, tatanyong bak ureuëng nyang ka muphom. Pat nyang hana beutôi, tameupeubeutôi-peubeutôi. Bék seumpat itamong awak Yahudi dipancu Islam rot dalam. Nyoe masalah jih. Nyoe tulông peugah siat bak Teungku Mulyadi. Nyan ban hai Teungku Jamé. Teurimong geunaséh that Abi. Mungken naseuhat Abi jeuet keu peudoman kamoe mandum. Ka kheueh kamoe lakée idin, Abi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyan neupeutrok siat bak Teungku Musliadi.